La plej bona amiko de Miĉo estas diskutebla 10-minuta epizodo, kiu estis montrita en teatroj la 10 de novembro de 1929. Ĝi estis poste malpermesata kaj ne rajtas esti montrita denove pro sia historio de infanoj postulantaj konstantan atenton post spektado de ĝia enhavo. La epizodo estis animaciita de Ub Iwerks, kun muziko komponita de Carl Stallen. Ĝi eĉ ne haveblas por iu kiu volas kompletigi ties kolektadon de klasikaj miĉaj kartunoj. Ĝi estis originale intencita esti Halloween-rilata kurtaĵo, kiu rondiris ĉirkaŭ Miĉo kaj Eŭstaĉjo, antropomorfa hunda rolulo. Valtero Disney tiutempe pensis ke la infanoj estis stultigataj de la aliaj kurtaĵoj kaj ke ili estis sufiĉe maturaj por trakti kiun li volis montri al ili. Miĉo venturas al sia laborejo en sia aŭto. Survoje ĝi rompiĝas pro motorproblemo kaj li eliras por kontroli. Kiam Miĉo malkovras ke estas neripareble, li iras en depresion, ĝis Eŭstaĉjo alvenas kaj helpas solvante la problemon. Miĉo estas trankviligita kaj prezentas sin. Post ekscii la nomon de Eŭstaĉjo, Miĉo invitas lin por iri ien. Eŭstaĉjo demandas Miĉon ĉu li devus esti ie, sed Miĉo mensogas al li kaj decidis ne iri laboren. Ambaŭ alvenas al kafejo, kie la posedanto ekvidas Miĉon kaj donas al li severan rigardon. Ŝi alproksimiĝas kaj malĝentile demandas Miĉon kion li volas. Post ordono, la ŝerifo, Petro, eniras kaj alfrontas Miĉon, postulante ke li finfine pagu sian malfruan lupagon. Miĉo, ĉe la rando de kolapso, estas kompatita de Eŭstaĉjo, kiu decidas finpagi la tutan ŝuldon de Miĉo. La ŝerifo ridas kaj avertas Eŭstaĉjon, dirante al li ke Miĉo nur kaŭzos al li problemoj antaŭ ol forlasi la scenon. Miĉo, trankviligite pro esti libera, ĉirkaŭbrakas Eŭstaĉjon en ĝojo. Miĉo forlasas la kafejon kun Eŭstaĉjo kaj komencas prezenti sian novan amikon al la lokaj loĝantoj tra amaso da malsamaj scenoj. Ili ne zorgas kaj foriras. La lasta loĝanto kun kiu ili parolas eksubiridaĉas kaj avertas Eŭstaĉjon ke li estu singarda pri tiu muso. Eŭstaĉjo provas ricevi klarigon pri kial tiu homo tenas rankoron, sed la loĝanto ne estas vidita post la averto. Eŭstaĉjo demandas Miĉon kial li ridetas post la ricevaĉaĵo kiun li havis, kaj Miĉo konfesas al Eŭstaĉjo ke li ne havis amikojn antaŭe kaj ke Eŭstaĉjo estas lia unua amiko. Eŭstaĉjo sentas sin malbone kaj ŝajnas esti kaŝanta ion kun kulpa esprimo. Miĉo kaj Eŭstaĉjo en amaso da rapidaj scenoj haltas ĉe teatro, ludas kaj iras sur monton rigardante la pejzaĝon. Poste, Miĉo montras al Eŭstaĉjo sian domon en espero ke li vivos kun li. Estas ĉi tie kie Eŭstaĉjo sentas sin malbone pro la muso, sed, infine, konfesas ke li devas foriri. Miĉo estas en ŝoko, kaj asertas ke tio estas perfido, kiel ĉiu alia rilato kiun li havis. Eŭstaĉjo diras al Miĉo ke li ne estas kontenta pri la urbo, kaj aparte la loĝantoj, kaj serĉos aliloke. Li pardonpetas al Miĉo kaj donas kelkajn kuraĝigajn vortojn antaŭ ol finfine eliri el la pordo. Miĉo hastas kaj kaptas Eŭstaĉjon je la gambo kaj petegas ke li restu, sed Eŭstaĉjo kapineas. Miĉo decidas ke li ne povas perdi sian solan amikon kaj senkonsciigas lin per roko trovita sur la tero. La sekva sceno montras Miĉon piedirantan laŭ la ŝtuparo aŭ la kelo.
li shaltas la lumoin, cae Eustacio aperas, ligita al operacii-tablo. Eustacio ancorau estas senconscia. Micio equiplor gemas cae pardon petegas. Li diras al senconscia Eustacio que devas esti tiel. Li constante crias que li ne plu povas esti sola, cae finfine prenas tranquilon de sub la operacii-tablo, cae comenzas laborumi je li exter ecrane. Post ciam Eustacio finfine vecigas, estas rivelite que li iam ne plu estas antropomorfa, sed reala hundo. Li comenzas timi, cae povas nur boi. Dum la teruro, estas changite au la unua persona vido, cae ni vidas Micion eniri la chambron. Eustacio ne plu shainas timigita en la momento ciam li vidas Micion. Li sentas que li bezonas Micion, cae finfine saltas sur lin, cae lecas lin. Micio diras al Eustacio que neniu iam scios pri ci tio, cae kiel tio estos ilia eterna secreto. Li diras al Eustacio que li estos conata kiel Pluto, gis sia forpasso. La sceno changigas au la domo de Micio, cae malzumas. La ridado de la sherifo audigas cune con tiu de la logianto, quiu avertis Eustacion pri Micio. Valtero Disney estis inspirita por fari Halloween teman crutajon de la amata muso. Roluloi estis creitai cae consistigitai nur por tio, quiui poste igius oficialai roluloi. La posedanto de la cafeio igius poste Desi Anaso, cae la logianto quiu avertis Eustacion igius poste Gufio, quiu supposeble tre aspectus kie la designo de Eustacio. Ancau Pluto igius ofta rolulo, sed aina ligo al Eustacio ne estas menciita. Iwerks sentis sin nausita dum la fina parto de la episodo, cae posturis que la operacia sceno estu cenzurita. Valtero ne havis electon, crom cedi al iliai postuloi. La productado de la cartuno estis procrastita, char multai laborantoi cae Iwerks bedauris por Eustacio post lego de la intrigo. La productado estis tre malrapida, char la dungitoi ne vere volis fini tiun episodon. Estis ancao neconita budgeto, eble pro la animaciistoi postulantai pli altan salairon por fari ion el sia comfortzono, precipe por infana cartuno. Dauris quelcain monatoin por fini la productadon. Multe da colerego cae discuto estigis post ciam la episodo estis publicigita ce teatroi. Estis la malo de tio cion Valtero volis. Homoi diris que ties infanoi ne povis dormi nocte, cae havus cosmaroin pri esti operaciitai de Micio. Tio ec igis infanoin, quiui estis tre iunai, besoni constantan attenton, char ili ne volis esti sola, precipe nocte. Pro tio, gepatroi volis lasi malbon paroladoin pri la inhavo. Valtero, fine, decidis detrui ainan copion de la episodo, quium li povis trovi, en provo cashi sian fiascon. Quelcae homoi parolis pri kiel Eustacio similas al Gufio. Quelcae diris que la traitoi de Eustacio poste estus donitai al la pli malerta Gufio. Post plurai spectadoi, quelcae parolis pri la antropomorfae roluloi, estantai consideratai normalai perfectai estagioi, dum la sovagiai estas consideratai mense necapablai ca conservatai kiel dombestoi, kiui estas plei parte retenitai pro kiom dangerai ili povas esti. Dum existas nenia ligo al Eustacio en estontai episodoi, Micio igas extreme maltranquila, ciam Pluto forcuras au perdigas,
kai ec provos kai risco sian vivon por savi sian plei bonan amicon. Citio estas la sola ligo de la plei bona amico de Micio, kiu estas montrita en la aliai episodoi. Antaue, estis aparta reteio, kiu montris ecran copioin de la curtajo la plei bona amico de Micio. Sed, gi ne plu estas alirebla. La reteio ne plu estas trovita, kai ŝajnas esti malaperigita. La plei multaj laboristoj de ĉi tiu curtajo estas nun forpasintaj, plejparte pro maljunaĝo. Reen, kiam ili estis ĉi tie, ili ne volis ajnan mencion de tiu epizodo. Kelkaj diris, ke tio estas pro kulpo.